aphrang ke jongsi longle phelang alam jongsi chesonglo pulote laso kachesong ke lake PGR, VGR apharman det kali, lake Karbi Anglong along government land, departmental land along ko-ansi kedo ma, longle kacherai bor-i along ko-ansi kedo ma, forest land along ko-ansi kedo ma, keche kebe aso atum longle Karbi Anglong along nangcherai ko-an ma kedo, halaso abang, mane pangrumpet pensi kadokave kachesong hala abang theklonglo. Tame kedamtang lang lang nang pulo tangte, jasemet pet PGR alam jongsi pinpur nang pulo ahok tema, ame nangkekar ke PGR along pensi ame nangkekar. Lasi lang nang pulo tangte PGR along abang kechengsi jongsi keji PGR alam jongsi ningje tanglo pulo tangte PGR along abang case dokok ke. Lake High Court, lake sub judice ke. Sub judice pulo di pulo chesong pangtar aret ke, chesong tap aret ke pu. Kachesonglo pulo court case dokok, kachesonglo pulo sub judice pu alamsi lake Karbi Anglong atok atum theklonglo. Ta non abang ke halaso sub judice ke nang-ave tanglo si non abang ke council atum aphan abangsi arpu pek-etlo. Dak ke non ke court along case dolang, court atum ke na along ladak sub judice lapen non ke case dobomlang, hala dak nangchejokdun alam ke non abang ke council lapen ARO circle office alongsi labang ke arpu abang pekoklo. Phlungji, phlungphle, terekji, terekre ta labang ke council alongsi non abang ke ajakong abang ke nangpeklo, High Court pen thangnat ta ladak abang nangchejokdun lapuson ke avelo. Apotsi halaso ahut ilitum lang nang pulo tangte non abang ke, hala Uttar Borbil along ta VGR along abang hala ke PGR lapen VGR pen pacherap, hala ke PGR pen pacherap, hala VGR ke lake kaprek, hala dak ke eviction klempo. Lapen non lason dothulang Borlangpher along LP school, ME school, high school, Borlangpher along Kisan Hindi ME, LP and high school, Borlangpher soil conservation, Dudu Colony, Khan Bosti, Kheroni forest land, Bokajan Jadhav Raigram, Silonijan market area, Lamsakhang Tribal Welfare Cooperative Farming Society land, Hawaipur, Jirim Bazar, Khatkhati, Lahorijan, Rongnihang dak Diphu alonglo, lapen anparta longte throksi adim along abang ke eviction klem nangji pu lapen klempo pusi second tripartite talk state pen kachingki hala ke chekroi ponlo. Lapen anparta me Volongkomji along keklemji, Phelangpi along girls school along keklemji, lapen along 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 abang ke keklemji aphan abang ke chekroi pon-etlo halaso. Tame halaso apor ahut abang ke alangtum abang pulo eviction dochaklok. Lapen Prime Minister kevang program dokok, Home Minister kevang program dokok, law enforcement, police force abang nangkavedet ajoine abangsi eviction klem-ikthedet pusi la election jongsi keparlo pulote itum ke eviction keklemlo pusi election abang ke lapu ingsamjin pen lapu padam nang, lapen apor ta avelo apot pusi code of conduct chakloklo pusi lapen election kejut jongsi sorkar pen itum asorkar masi kachevanglo pulo tangte eviction keklempo. Lapen anparta me BJP atum non kedobom asorkar atum jongsi lang nang pulo tangte alanglitum party amanifesto along ta hadak abang ke main a-objective a-aim abang latum abang ke encroachers mate illegal encroachers teman katharle kephlung abangsi main a-aim objective abang hala. Tame non abang lang nang pulo tangte non sorkar nangpomdet jatdet jasemet pet abang ke main a-importance abang ke laso kachesong pen komane apran dam nanglo, komane bibu nanglo, komane atum areng huso nanglo, komane atum akeng chinglok nanglo, komane atum ari chinglok nanglo, komane atum ke akeng munpo apet, komane aphan ari apet, hala lakh thom thom areng ahu keso hele mu kechot van kipiji pu halaso tangka non non piponpelang. Sitame haladak abang ke komane aphan aphu thengvang tang ho, komane non anta akeng pen damde ramchot rongchot pen son kesi keso kachelang atum lapuson atum ta don non chonghong from asen tame halahai ke meeting minutes mate cabinet along kachekroi pon cabinet a-decision saiselo halahai ke. Ta non anta lahai kapapleng pon abang avelang. Apotsi halaso tame ka isi alam kachekroi abang chiklo jon pen ephong ke review meeting donai lapen council pen abang chiklo jon pen in every 15 days pensi isi review meeting abang kado ponnai pusi chekroi ponlo. Lasi non abang ke election adam-etlo. Sorkar ta nang-etlo. Sorkar ta same sorkar si ingnilo. Kangni ta same chief minister lo, kangni ta same CEM lo, lason thaksi CEM anparta konat MLA pen minister keman thupo angdeng ta nangle-etlo. Ingsamjin pen party alangtum election par ta chok itum ta manpeng pilo kroilo arjulo tangte non pi apotlo klemkle ke tangte. Kechengsi sorkar kangnilo pen kechengsi keklem nai ke komane dak aron re pen kedo keche ahem anu joksi patong aphrang nai apotlo. Ta non ma halaso abang keklem abang ke nelitum abang theklong ponpe desi pirthe lahai konane konane ne party meeting abang keklem abangsi paphrang rong so theklong ronglo. Itum badu party abang sorsa de badu para jote ilitum kemang ke sonvetlo, la kopi ma kemang akarap kar i halaso abang klem ponnai pu halaso abangsi jasemet kemang vetlo, tong vetlo si nelitum pini abang ke DC office lapen ladak council along tame PS aphan abang ke jasemet pet lake la CEM akehai pen lapen anparta me dak DC office abang ke chief minister la state lapen council la non niphai 30 mate May 30 angbong nelitum dak kachesong nelitum pu kalilo Karbi Anglong arat aphan abang lam klardak nangpo lapen jasemet pet non aphrang ketha atengsi isi review meeting abang call nangpo, review meeting nangchingki nangpo, keklem kedam koson angdenglo, keklem kedam kopulo keklempo, lapen halaso keklem kedam abang theklongle pulote niphai 30 aphi abang ke hala abang ke ilitum kachesong pon angdeng abang ke dengpon thu nangkokpo lapen kachesongji aphan abangsi nelitum chesik thu-iklo. Lasi laso along abang ke lake komane Karbi atum jongsi aning kebi dokok pulote choklo, nelitum dak kachesong non pini arjap rapet atum aphansi ning nangthevek nai pu alam ta ave. Ilitum abang non abang lang nang pulotangte, komatsi ahok lo, komatsi chobai lo, komatsi kechok lo, komatsi kechokche lo, komat aparty a-flag lo ker, komat so a-slogan si komat abe si kedun, komat pen koso si kechelang. Halahai lok kachejong kachepru abangsi itum abang pirthe kesung tin-et. To choklo, ning kang, ning chethe the, ning kingsam si pusitame a-Karbi atum akesung kopima halaso kesung aphan chinine pulo ilitum. Ta non akesung kephovek abang chechinine si non abangke ilitum abang kaprek prek alam abangsi itum chepathe rongso si man rong titi. Lasi amutpi abangke non ta karjap kapatirpi atum abang as a whole song alam ta dat chipu pipin lo, itum ke amutpi ke karjap patirpi nai, itum si laso aphrang angthunsi vangbomlo. Lasi niphai 30 ansi nelitum inghongpo, jongsi niphai 30 angbong ta jongsi kachingki kachethan keklem kedam jongsi angthek jongsi theklongle pulotangte hala abangke kachesongji aphan abang chengpon nangkokpo. Lapen anparta me kachesong pen to isi isi non lang nang boni PGR arlo kedo-an abangke hadak office kedo, irrigation office do, lapen APDCL do, haladak education block do, bank do, lahai do-an abangke dak PGR arlo ma arlo kedo-an abang hala abang do katerek asai abang klemponbomlo tema. Lapen kaprek kaprek latum survey along longni keklem thana klembomlo tema tame hala anchot kalilang. Keklem nanglang do-ikpiklang. Non Phelangpi Girls School alongle abang haladak abangke eviction klempo pu inghong pame chesik pame abang dak department atum abang ame lang kecho kidun JCB angton sik-et mat abang arnisi berang bong eviction abang pini abang klem-ik helo pu tame pini arni keklemji aphan abang ta thangta ripon pedal pen itum abang theklongledet. Lasi konane pen ke nelitum ta kachechak ta un-elo, konane pen katherak ta katheraklo, konane pen ke ning ta kejangjelo pusi amutpi alam ke la nikep apor pilong, nikep angbong jongsi alanglitum ahin pen thangta ta kedengpon theklongle pulotangte lake nelitum ke hang pangtar, kasar lang pangtar, kachepahai pangtar pu alam ta kali, council lapen cabinet a-decision ateng pensi klem nangpo lapen halaso keklem kedet apotsi labangke nelitum klempon nangkok. Lake amuka rong phartum kachesong tap, amuka rongpi atum kachesong tap, amuka a-ingpi atum kachesong tap nangputhai ta ave, nangjongthai ta ave, labangke cabinet along kacheparai tang alam ateng, lake alanglitum si kerem nangji, alanglitum si labangke chikubir nangji lapen alangtum kadang kachingvai tang, nangkachechak tang alam ateng pen klempo pu hala abangsi ning thelo, lapen immediate review meeting abang keklem kedam angdeng ko-an halaso abang nangchingvai dak pusi ning thelo. Jongsi kali pulotangte kachesong abangke ilitum abangke aron ateng pen kopima democratically kopima kachesong, halaso kachesong abang itum pangdangpon nangkokpo halalo. Lahai kadokave apharman abangke lasi nelitum kachesong atum abangke pini arni an kachesong abang pu netum henlo pusi netum aphi nangdun tu ta pupe. Ilitum dak kachesong apeter kapatirpi an atum ta ilitum alam theke isivetlo, rat Karbi atum do-an ke cherok tok donam anuttin ta sarlang nangpo, isi chepadora pet nangpo pu alam theke hala nelitum ke. Pini arni ta itum ke lasi kachesong ahemphu ave pu pulongpo ke lahelo. Amutpi Karbi along la Karbi Anglong along lakh pho kedo-an Karbi ke party keklem Karbi no, song keklem Karbi no, Hindu, Christian, aron panim pirthe, aron kimi kipupe pin pen anuttin ta akesung abang hala ke isi chepadorep nangpo. Lapen halaso abang nikep apor pilo itum. Nikep apor kipi pen, halaso apor pen masi nikep apor pidet pen, nini aphi abangke statement lo nangpi thito itum aphan. Tripartite talks. Athe pi apot ma pulotangte, ilitum aphan second talks nanghang ke, ilitum January achiklo along nanghang pulo. Tame jera January achiklo nanghanghedet si, halaso ning kangsamse si ahokpet abangke ilitum rat amei pi phadutlo. Halaso rat amei pi along cheparai dutlo. Jongsi nikep angbong jongsi thangnat ta nangchingki nangchethan jongsi action ta jongsi ave pulote itum ke kachesong kechenglo pulo. La irui plengple lang nikep plengple ko si alanglitum ahin pen abangke itum aphan lo tokjir pen nangpilo, chingvai nang pulo, nangtum kopima ke akemang ason nang klem-etpo, halaso atengsi kroi ta kroiponlo, halaso atengsi mai, chingvai ta chingvailo, tripartite talks ako puthot dopon thukoklo. Lapen det pen festival dolo, festival pen election lapu lapen code of conduct lo, konane konane abangke ilitum abang ta jongsi code of conduct pulote itum mat aphanlo itum kachesongpo ke, komat aphanlo kejongpo ke. Code of conduct esek abangke, labangke konane konane abangke itum abangke asapso abangke kachirimik abang itum do nangkok. Lapen anpar abang ta isi pen abangke lang nang pulotangte rat amei pi halaso ahut kedo ahut. Rat amei pi kedo ahut abangke itum abangke hadak meng klardak si itum ningje pondaklo. Ningje pondaklo jongsi kali pulotangte kachesong abangke lake pini penap noi. Nangkachobai ta aphrun phrun ke nangchobai ni daji ke. Apotsi amutpi alam abangke non kapat long alam punoi. Pini Kaziranga along pini haladak pini 250 bighas longle kejor aputhak le punoi. Ba ladak la angkangpi Karbi Anglong along do-an aputhak abangke nelitum abangke asitin akesung non lang nang pulotangte state government pen cabinet pen kachingki labangso tripartite talks kachingki abangke hala abangke 1951-52 pen Hemprek alam chingki ke puta laso talks along abangke. 1951-52 council nanglonglo, district council nanglonglo pen pini arni an Karbi Anglong along kechokche ason do ansi haladak itum kachingki. Amutpi abang eson detlo kachingki ponpe abangke Hemprek alam abang haladak chingki ke lahai thevetlo. Kaprek an chingki-etlo. Hadak land alienation aputhak chingkilo, separate electoral roll aputhak nangtum chingkilo lapen anparta longle pherang ajakong do-an aputhak ta daksi chingki pon-etlo. Laso ateng pen land alienation a-bill lapen la conduct of election laso electoral roll a-bill lahai kadokave chingki pon-etlo. Lahai aputhak ta review en ponsi alangtum abangke pachok ponpo, file do-an ta itum khangpring a-file do Karbi Anglong aphan nangchevoilo, nangchevoipo ponsi hadak abangke cheparai ponlo. Amutpi abangke non longle pherang ajakong itum bill halaso abang selam ta abang nang-approve-edetlo, nangpipedetlo. Ningkan kethom phli pho dak ta khangcheklo. Lahai kopima itum council pen pini ne nangpathai a-bill an, itum aron kaselam, council pen aron kaselam an ahormu nangkelole nangke-approve ason an ta itum nangpi-etpo nanglo-etpo ponsi halaso ateng nangchechaklo ilitum aphan. Amutpi abang itum akemang ason do-an ke asitin nangklempipo lapen klempo pusi abang nangchak-etlo. Ke alomso apor nangpitha lapen paklanglo. Man ta pilo itum. Lasi non abangke alangtum keklempo nangporlo, nelitum arpu nelitum klemlo. Non ke alangtum arpu alangtum keklempo nangpo atumlo. Lasi halaso abang itum niphai thomkep anang angbongsi itum inghongpo, apor inghongpo. Jongsi kali pulo tangte chengpon thikphitpo. Lapen lasonthotsi tapat along alam non longle pherang dak ahavar ahavar along kedon akesung do-an ta lake non nelitum detpo kalilo. Karbi pu atum abangke non neliphan non kachesong abang pu atum abang mane itum aning nangkangsam atum do tahai, mane ning nangkangsamse atum do tahai. Mane itum athe asong si prekjamlo, apha Karbi atum si kachethak akrong si prekjamlo tema. Tame lason angbong puvoiphit same ilitum methang angbong kache-criticize anparta kecheng hala jonghe chejong chipu, chiningje, chipu, chiningje pu same amutpi abangke la ilitum akesung, khei akesung halaso interest abangke anuttin ma adeng chun abang do nai. Tame non abangke hala abang ningjejepo, itum la methang angbong kachipincha abang si pathimunak kati. Jo halaso abanglo. Lapen hala tapat along alam abangke non la jasemet abang langnang pulote aphong tin ta council kachari atum abang dodunjoi chiso asonsi mandet. Non halasonthot kalilo, non dak Vothatlangso along ta, Nagaon district pen non lapu Karbi Anglong nang-aparlo, haladak ta suluk sodak, non ta hadak non atomo nangjape haladak. Haladak ta non ta ingsamri bomlang. Pu Hojai district pen nangkepet, lapu ta ingsamri bomlang. Lasi amutpi abangke, nelitum do-an aphansi alam abang pathelo, halaso ateng mesi itum lang inghong ponpo lasi pachini le thot kali pulote itum kachesong abangke, kabang dang pon thuji aphansi itum abang chesik ponlo, lake nelitum detpo kalilo, Karbi Anglong kangpi arat atum ke laso abangsi chesik chedang pon-iklo.